Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha Borpothar Raikom Saikia Tumpen 56.49 grams a drugs Kenebdun Long. Assam Sorkar pen kaiki kamathapon isi kaphere mimi arakia hormumati drugs kejor abehake claim kechuatum aphai kapawi deji aphanpura Raikom Saikia tumpen kaiki kiri kakuru pedupon bomlo. Lapen penang anatumke Raikom Saiki ariding kachingnang aphai doulu. Lapuson thak si inod asar pimar along packet pho hon themimi heroin pen Raikom Saikia tum ariding kachingnang. Sonsi Raikom Saikia tum joy pen birta long ponsi kaikia son keton kelang kapang chim kipado pon bom ahut Dimapur anat pen kevang bom abas along inut asar pimar along pen packet pho 56.49 grams heroin bo signifying kora hiniar ni ada porphai troxira achitim apor Borpothar police station ke parlo khakra jan naka checking along chingnang cheklo Kachingnang check abas bearing registration number AS25AC0094 lapen kachingnang check asar pimar amen lagi Mrs. Babita Saikia artaningkan thongke rapho asar buramen Mohan Borgohai namti diksugao PS Amguri district Sibsagar pusi pangthekpon bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news. Here's your musical society atum chipater piponsi World Music Day ketalondun. Bo signifying korai CR ni volongko maji United Karbi Club along here's your musical society atum chipater piponsi World Music Day katalondun. World Music Day katalon pon along chipater pipon laki here's your musical society mepu Rostom lekthi chunbang sarim be atum ahin pensi chipater pipon. World Music Day ketalon pon along aluhi sarpo aman pen kachitong dun Karbi Anglong Autonomous Council mate local MEC Madhuram Lekthe Bokolia Municipal Board Chairman Hem Singh Teron United Karbi Club Mepu Sonju Tok Bilapen kethe kidinga tumchetong dun si World Music Day ingsam jin pen pachun ponlo Rostom Lekthe ahin pen ange pachini donatenki World Music Day ketalon pon lake non ki thormi riso e janga tumaphan music mati lun kilun ahin aning keparung pon puta nang than pachini dun Lapen Madhuram Lekthe ahin ben pusitami World Music Day ke talon pon thek apot herger musical society atomaphan kachuro pipajer pon. Dak bolong komaji mate itu langkar awal Karbi United Club labangso emalong litung dak World Music Day macing badu si Karbi United Karbi Club long si program mate ate kon Nilina cha tong dunia rong tilo teladat itu mahawar dulce pitu lubing alam itu labangso World Music Day macam orang si labangso asai kita yang tahu dalam suri curu pajir lo asai di kita nami elam ke dulu lo ili tum pini ason si ili tum lungkin naning keha dulce pi keman naning keha tuma pakai pini ason pakai asu tinta Cerap tu nampak, horbi tu nampak, lepas lapang so platform lo bensi, ili tu loan nana bangke, ili tu cari pun. Sini kalau kita ili tu pilih latar, ili tu mahawar nang lakukan, isi mic meset pen, kita do kontak kapot, la organizer doan semua ta, ili perfect. Finali tu tadu kita cerap dia di ili tu ta, tangkara awata, tu sepi tu mana, ili tu aprang kita kontak dia pas sampai ili tu cerap dulu nang, resume pi dulu nang. Si nilihin ka na pakai curo tek na dan lama ka lan anang tek lo si tani ko ito ko ipata po lamang so may mission ran pacu tek ding lang man curo pa yung silang kita market ka APHLC Sipson Hansia Phanke Arpu Kapa Sunpon ki Phong Thom Mayalong Nangki Dundia Joksi Arpu pen ke pa Sunpon chot pusi pherangke Mayalong pen Pangdak pon Wo signifying kora hiniar nilang pher constituency par lo Bokolia PHEIB along APHLC dipu LSC atumpen pherangke amai ke phapon Labangso pherangke amai ke phapon ang koki non malom APHLC Sipson Hansia Phan Arpu pen kapa Sunpon pu alam thia pu thak si pherangke amai phapon lo Lasi Sipson Hansia Phan Arpu pen kapa Sunpon ki alang li kedam tang arnia porahut mai meeting along Phong Thom kachitong dun thek thedet ajok si Arpu pen kapa Sunpon pu se pherangke amai ke phapon along ningje pon
Lasirat atum kamang hunangji alam takali pusi klardak pen ningjepon. Lasi sipson hansia phantangka alam pen le arpu pen kepasun kali lapen nilitum epia chalsia songalong kayateng si cyclem ponji puloti nilitum epia chalsia songalong pen chingwai pon pen arpu dengpon det tahai lasi nilitum epia chalsia song pen alang liphan arpu pen kapasun pon ke thangnat ining kachi oya we pusi pherangke amai ke phapon along pangdak pon. Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News. LA pen pini jasemet abinong et ke party hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipi te adi pini tingak dang nak he so tame tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pen aposi Karbi Anglong arat aphan isi pini ala media long kangni pini emosional hoi hai son na pini rat engine so mimi poson sonsi umat party pen aplung jui lobon po sona system se ke padam setala kali Karbi Anglong arat phan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mo pen nami tuma president nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan ausinitum seng lo manja chingri club long hadasinitum seng lo lapen to 2020 ang bong pen nilitum achiklo jon wangle itum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum achiklo jon wang itum mai pidu ponverna kokma ituma party ke aki milang lapen itum a committee mata itum mane members ta du ilang open a joksi itum achiklo jon wang meeting do ponang kosintum cherai pon la sinili tum calendar fix lo la ke every month 10 achiklo jon wang tarik cap la ke itum meeting do pondom nang posi cherai pon lelo la so pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang chi tong dun de arpu ke claim claim nili tum theklong lo theklong si nili tum a phi thuni tum chingwai thulo hala so ahura ban ke kupuloi tum la puson ge mai meeting nang chi tong dun de kupulo pamasi nili tum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itum meeting do hut nitum hadak ceparai lo je Student and Youth Council nilip head branch body reshuffle ke padupon Lakhaingor phon nilip MSC constituency ke pardo sanglang ke hat picnic sport along Students and Youth Council nilip head branch body reshuffle ke padupon Bosegni phaingora hini arni sanglang ke hat picnic sport along Students and Youth Council nilip head branch body reshuffle ke padupon bangso amayalong Mr. Harbamon Tisopen mai japondo lapen Mr. Rup Singh Singnar pen ajoksi ke pachini nangji ason anta pachini pondo lapen SYC Central Committee meipu sir Harlongbi Kathar chetong dunsi SYC along ke claim ke dam nangji lapen SYC asong aphur kimo alam hei hui thanpa jermi pon Nilip head branch along arpu kimi lake President Mr. Wesley Teron VP Romanis Singnar Secretary Mr. Lokison Terang, AGS Mr. Ilya Terang, Robert Terang, Publicity Mr. Minder Singnar, Financial Secretary Mr. Isaiah Teron Lapen Ongdung SYC member doan Cherap Chetodun si Mesen pen labang somai pachun pon. Nilipen Philip Tiso, Karbi Anglong News. Karnal to pini mai ke do puthakalam the thlatak pen than ikha pini mai ke do lam the kelason an lo dak nilip head branch Student and Youth Council pini tum alpu puthot ke cepak leng tu bodi do follow program sini tum enten lo si pini ni tum bangso nilip head branch long alpu kimi mai phu cepak pon la ke Wesley Teron than la pen ke chunbang secretary la ban ke
location terang alang itum bani pan si student and council da ka jai pan itum ar chipi pon si pini nang itum channel ben si inter Karbi Anglong pan si message ping tung do je pini owe kimi itum si correct political party itum kangwai nang ja por pili nang si message ping tung ban ke nili command bad mane pan tan nili jong nam de lo office me pini Karbi inter Karbi Anglong itum dim long ka thekmong ban ke pini itum khai itum kisung song song nili thekam long do si itum true political true parliamentary power je to election ke haya jo pongben pi te itum na hemprex ta me da pen itum khai ki du kisung bonon tangka ma bonon ta ke dordim aposun itum long de je aposinili isi message pi gang tung je itum khai reng neng ji la pen hemprex ta me tum long nang ji lotang te isi correct choklim political party fan pini nilitum dari bom do ilitum jong je lang tema sami choklim political party fan ilitum ingwai pensi along itum fan ninga jo khong don pen ok jo khong don pen kirap nang ji apor Aja sir non nal tuma song pen non ke bang ji ko pipia sai ke deng pon ke chisik pon dolo nilitum ke la hanlo je 2015 si nituma song nang ba theklo si kenam tanga por hut nitum central committee budi ta menon he si tum risa fol kuri lang para same ar pu chokli nitum chebak pon lo si holo sorni ta meni si message p number 1 la ke nitum asong strengthen jakong aja pak pang tang thu kam si aprang si nitum chiklemon po la pen pen eli pulo correct political party matma nitum ta kangwai lok lo si la pen kangwai apolo Karbi khai tum chini vek nang po la pen nep thek vek nang po la la tante sir non malong ke lu charlie o sumar tum arta ga wi ben pinan drugs chu tum ta mi aphainang nambat bom matin khang bom sila sobu thang le tum pi si pu dum ji drugs ki cholam thi bang ke nilinali tum phan ahok pai da kalam nilinali tum than kang po nili tum song pen chot la pogali ta Karbi lo charlie song do la pen kapre ka song tum do nili tum phan kinam tang non ke mem si banglo dc ke so pana prang dc ni tum man logi pido je drugs ki tum phan tum da check and balance claim ni phan la pen ke as student hoi pen organization hoi pen kona ni tum si no ni drugs ta dar do bulte through police pen law and order pen chilang si ni tum son ken dam la tum te mi tum claim bom lo la pen ke la bang so ki chu yong si pa komi pulutang te ka pre ka tower kali la ke ki jor tum phan adilar si tum care thek rek ni an besi drugs bang ke itum dak bang ke ing to ki chu tum bang ke abos ahor mu yong si long le dat pulom te la bang ke ing ton po cho sir